Gejalanya seperti ini ya, mangap-mangap, agak serak, berlendir, mata juga agak lebam, dan berakhir seperti ini, geladakan, dan akhirnya tumbang. Penyakit apa sebenarnya ini ya yang terjadi pada murai ini, dan berakhir selalu dengan kematian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Robby Kicau. Di kesempatan kali ini ya, saya akan berbagi pengalaman atau penyakit yang sering terjadi ini, penyakit sesak napas kepada burung ya. Jadi di sini saya hanya bisa menganalisis ya, tidak bisa memastikan ini sebenarnya penyakit apa ya, tapi selalu berakhir dengan kematian ya. Kalau udah terinfeksi penyakit seperti ini ya. Kalau saya berlama-lama lagi, sebelum lanjut tonton video ini, silahkan kalian komen dan juga subscribe channel saya biar lebih berkembang dan lebih maju. Terima kasih kepada kawan-kawan sahabat Robby Kicau yang sudah subscribe ya. Mudah-mudahan amal kebaikan kalian balas oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Kalian simak saja video berikut ya. Nah ini dia ya, bisa kalian lihat sendiri gejalanya seperti itu, dia mangap-mangap, sesak napas ya. Lihat yang belakang, bukan yang depan ya. Biasanya penyakit ini menular ya. Jadi ketika seperti ini harusnya dipisahkan. Ini nanti saya akan pisahkan ya. Mungkin bukan gejalanya ya, tapi kemungkinan penyakit ini seperti dari apa ya penyebabnya, mungkin ada beberapa faktor ya yang di sini akan saya jelaskan ya. Yang pertama mungkin dari kebersihan kandangnya. Ini kandang kotor mungkin. Yang kandang kotor itu yang tidak baik ya untuk burung murai. Ini saya isolasi, dipisahkan terlebih dahulu. Kenapa kandang kotor itu kurang baik? Karena bisa menimbulkan si kotorannya itu mengandung amonia ya. Amonia itu gas yang berasal dari kotoran burung itu sendiri, yang menguap ya, yang menimbulkan gas. Jika terhirup oleh burung itu sendiri akan kurang baik untuk kesehatan burung itu sendiri. Bisa juga keracunan dari gas tersebut ya. Mungkin faktor yang kedua bisa juga karena cuaca. Kalian tahu sendiri ya, akhir-akhir ini cuacanya itu sering hujan dan juga berangin juga ya, yang menimbulkan mungkin burung ini kekebalan tubuhnya tidak kuat, yang dan menyebabkan gampang terserang oleh penyakit. Hal yang sering terjadi itu seperti ini penyakitnya ya. Analisis yang saya pertemuan ini, burungnya tadi siang dia gejalanya seperti itu, sesak napas. Pas malamnya dia udah apa ya namanya ini, di geladakan, gelapak-gelapakan ya, gelapakan, dan ini sakratul maut ya burungnya. Sekalian lihat sendiri. Kalau udah seperti ini ya, saya tidak bisa berbuat apa-apa lagi, hanya pasrah saja. Ini yang tadi diisolasi ya, malamnya ini langsung menghembuskan napas yang terakhir ya, bisa dikatakan seperti itu. Ini padahal saya kalau dari kandang selalu saya bersihkan ya. Ini saya hanya analisis ya dari mungkin penyebabnya. Jadi saya hanya menganalisis saja penyebab-penyebab yang mungkin terjadi. Penyebab sakit seperti itu, ngorok itu seperti apa ya, sesak napas itu seperti apa. Tadi sudah dijelaskan, mungkin dari kandang kotor dan juga cuaca. Kalau saya sering sharing ya sama peternak burung. Nah, ini temannya juga, yang satunya lagi sama keesokan harinya tewas juga, padahal ini tidak ada gejala seperti tadi ya, sesak napas. Kalau saya sering sharing sama peternak ayam pedaging ya, ayam broiler, itu katanya penyakit itu disebut penyakit CRD ya. Nah, penyakit CRD ini singkatan ya, yang artinya chronic respiratory disease.
Penyakit ini menyerang sistem pernapasan ya. Eh, penyakit ini terindikasi oleh bakteri mikroplasma ya, Galiteselicum. Ya, mungkin seperti itu ya, kurang lebih penyebutannya kalau nggak salah. Dan penyakit ini ya akan dapat diperparah ketika kandang kotor. Benar, ada hubungannya tadi dengan kandang kotor. Nah, ini mati lagi ya. Dengan kandang kotor ada hubungannya. Yang gas amonia ini dapat memperparah ketika burung ini sudah terinfeksi oleh penyakit CRD ya. Penyakit CRD ini yang diinfeksi oleh bakteri Mycoplasma gallysieticum ya. Bakteri Mycoplasma gallysieticum ini yang dapat berkembang di dalam kantong udara ya. Kantong udara ini yang dapat membahayakan itu yang kadar amonianya tinggi, yang bisa menyebabkan itu yang keracunan yang tadi disebutkan oleh saya tadi, keracunan. Ini semuanya ujung-ujungnya ya mati ya, anakan yang 3 itu. Ini tinggal 1, ini beda indukan, saya rawat juga ini. Penyakit apalagi kalian ini bisa berbahaya lagi jika penyakit CRD ini ada tambahannya lagi nih ya, CRD kompleks. Penyakit CRD kompleks ini ya biasanya apa namanya ya, penyakit gejala CRD kompleks ini disebutnya jadi komplikasi ya, istilahnya komplikasi dengan penyakit coli ya. Penyakit coli ini biasanya terdapat dari air minumnya ya, yang tidak steril, atau sudah ada bibit coli sebelumnya. Penyakitnya itu dari air minumnya. Nah, untuk mengetahuinya kadar colinya tinggi atau enggak itu mesti dilakukan pengecekan oleh badan-badan terkait ya, seperti ini peternakan, namanya apa itu ya, lupa ya, istilahnya oleh dokter hewan lah intinya. Terus dibawa sampel airnya yang biasa kita kasihkan kepada hewan peliharaan kita ya. Nah, kalau udah CRD kompleks ini akan lebih berbahaya. Kadang 99% berakhir dengan kematian walaupun kita udah mengobatinya dengan apapun ya. Gejalanya seperti keluar lendir ya, ngorok seperti tadi ya. Terus radang pada kunjungtipa mata, atau kalian bisa lihat biasanya matanya agak bengkak dan berair. Kalau kita mungkin biasanya menyebutnya itu seperti senot ya. Kemudian setelah terjadi gejala itu biasanya nafsu makannya berkurang nih. Kalian bisa lihat ini gejalanya ya, seperti sesak napas seperti ini. Dan kalau mulutnya agak berbuka lebar biasanya berlendir. Biasanya saya mengasihkan obat antibiotik, pemberian multivitamin yang tinggi ya, lebih bagus lagi untuk menghindari stres pada burungnya. Tapi usaha yang saya lakukan ini selalu sia-sia ya, selalu berakhir dengan kematian. Udah dikasih obat inilah itulah, tetap aja ya kalau udah terserang penyakit ini saya kesusahan, dan saya belum tahu obatnya yang pasti itu seperti apa. Ini dari saya hanya analisis saja. Itu dia beberapa faktor penyebabnya ya, yang mungkin saya di video ini saya jelaskan kepada kalian. Gejala-gejalanya seperti itu. Padahal saya ini kandang ini, contoh ini seperti ini ya, kan besar kemungkinan ini penyakitnya itu menular karena dari bakteri. Tapi alhamdulillah ya, dia padahal saya dengan kacer selalu bersebelah-sebelahan, tapi kacer alhamdulillah sehat-sehat aja ya, tidak terjadi apa-apa pada kacer. Ini murah yang tadi saya loloh ini tinggal 1 ini, kacer itu pun sama anak 1, tapi murah ini seperti ini ya.
selalu mungkin entah kekebalan tubuhnya itu berkurang ya atau seperti apa. Biasanya gejala-gejala penyakit seperti ini ya terjadi pada anakan murai batu ya dan juga kacer biasanya, cuman kacer kekebalan tubuhnya mungkin lebih kuat ya, dan ini akhirnya mati juga walaupun saya udah usahain, udah dikasih obat apapun seperti tetraklor ataupun adalah banyak merek-merek obat juga yang lain, tapi alhamdulillah, bukan alhamdulillah ya, selalu naas berakhir dengan kematian seperti ini ya. Ada kemungkinan juga dia faktor keturunan ya, mungkin indukannya yang udah tertular. Nih saya coba ini juga dilolos sama indukan, tidak dilolos sama saya, akhirnya mati-mati juga ya. Ini anakan satu mati juga ujung-ujungnya, tidak bertahan lama. Ini mungkin indukannya yang sudah tertular jadi menularkan lagi kepada anaknya. Seperti itu ya penjelasannya, dan saya belum bisa menemukan obatnya. Selalu ketika penyakitnya ini terjadi, sesak napas seperti itu selalu berakhir dengan kematian. Nah, jadi itu dia ya ulasannya. Saya tidak bisa memastikan penyakit ini sebenarnya penyakit apa ya. Hanya saya hanya beranalisis dan penyebab penyakit ini apa. Untuk obatnya sendiri saya tidak bisa memberikan kepada kalian ya, karena saya udah mencoba berbagai obat tapi selalu berakhir dengan kematian ya. Jadi tidak bisa memberikan resep yang pasti obat ini kepada kalian apa itu obatnya ya. Yang intinya ya buat kalian cari saja obat yang antibiotik ya, biar kekebalan tubuh burungnya itu terjaga ya. Jadi dari video bukan video berikut ini ya, video itu yang tadi saya jelaskan, kemungkinan-kemungkinannya seperti itu ya. Untuk bisa memastikan, alangkah lebih baiknya ketika burung yang sudah mati ini harus dibedah ya, dibawa ke dokter hewan agar bisa memastikan penyakitnya seperti apa sebenarnya, penyakit apa gitu. Jadi biar tahu obatnya yang baik itu apa, obat apa ya. Sekian dan terima kasih yang sudah menonton. Mudah-mudahan hewan peliharaan kalian, murai kalian yang tidak bisa terserang penyakit seperti ini ya, karena biasanya selalu berakhir kematian. Mudah-mudahan yang terjadi penyakit seperti ini kepada kalian ya, burung kalian ditambahkan ya, dan nantinya kalaupun terjadi kematian dimudahkan lagi rezekinya untuk bisa membeli lagi burungnya ya. Salam lestari, salam satu hobi, jangan menyerah, jangan putus asa, semangat. Mudah-mudahan kalian tidak mengalami apa yang saya alami ya. Terima kasih.